morning dari Toraja Utara, guys. Tau lo pada ko mabia kerupuk ke? Buni. Tau mo. Tabang kerupuk dah noni ke bongi lah. Allah. Ya, peparian pinomeno. Ai, to kini nama solo poparuk tu, anjay. Belum ya lah. Tabe ki tu. Tayar apa? Maksudnya buda liu. Atau mi gurinti. Irmi ala. Oh, jong anu. Jong Palopo. Bukan ya, tu gurinti yang mana tu kerupuk tu bisa. Tu bisa lebih. Oh, bang. Kasihan. Oh, kumbang tong garaga umai. Tabang siya menola. Tana melon na de. Tembona. Jangan rapat. Wow, rumah Manado. Oh, tanya deh. Kena anu lah model-model rumah Manado pa. Wah, ini rokok tu mau. Nah, la irigasi demi te, de irigasi reke te. Tae. Wah, mati kor demi ki perlu le. Ati, ku buda pompa ndi te pa. Muri katto. Ndi lan tanan ni mana bro, ko raung pa pelaki kua. Lan alian pi bensin tu apa? Na torai, na susi atot karakter na. Susah dirubah. Wih, telang, mau nasang elang nanti. Ih. Kembai zaman nala tu pende ti. Memang kesempatan tu majama te saba anu, lomong parang tu. Mungkin awal pun na makapisa apa teman teman nalai. Makapisa apa teman mepare. Iyo. Lah, kata kepada tiru-tiruan dolo bulan. Pira para danaan pengkes kurang? Bulan maro. Pira? 1,5. 150. Iya. Harus memang melo duku dia lima satu pa. Tarsing. Tarsing. Melo nasang jadi ke densi. Masih bukan longsor baru itu. Mandasar kapal belum balik. Lagi lima pikit biasa. Iyo, den di ketorong pijo to, ranti-ranti nang pijo. Si Pitari ko be, please tangga ke si lima balik na pura balena. Di si. Sobat Tani, beginilah salah satu metode penanaman buah yang sekarang ini banyak diterapkan. Rusak dulu kita jaringan di demi lili kira. Rusak terus. Ambil aja Trina lah. Apa lagi? Atau Trina temo tergantung dulu kamu anu lah. Timbul tenggelam tu jaringan kok. Ana rusak Telkomsel biasa rusak anu kan. Ini mati lampu, mati, mati masih itu. Iya, masih. So, tae ke tu genset na jilu. Mapasa sia pergi tu tende pondo. Mapasa. Biar lepas aja, nah, lepas aja mana. Pasa pondo deh pemirsa. Oh, tu sulit mapasa ati mile. Iya. Oh, tidak. Sulit. Saya pilih mau pasa. Maksud saya memang dia pasa tim sebab dia pasa jalan tu. Iya. Padahal kelurahan le. Biar demi pembangunan bangunan banua. Banua lalan. Lalan pisah ya, itu mati itu. Lamore duka reke tu, tu sugi sa ulam soda lalan tunggai lalan. Itu rikukin na nunu bai tu maju mabir siapa tu lalan anu mi kalau itu ya duka. Ya, ya mira, sedangkan maju mabir si raung apalagi di kola maso daya. Tahan susi tatama manasa. Ma'perangi siapa tau? Minda? Dio minna? Talantan. Anu. Iyo. Talantan. Mani bananna? Torolo ya? Oh. Tae' bai tiro la na den ni kopi kilen dio ki Maringin. Yang telang le? Yang telang tu. Taru betul lah. Nomor itu. Dolo mo, tadolo bang, tala de, tali tanda, kada aku makan pero. Ada juga tu te. Oh, dia mah. Tu parkir. Apa meleki langan te ke mila apa makan do? Oh, ini pator den palangan kita. Ini ada tu. Popero. Bar kau mini sana boy kanda. Iya. Oh. Kene kemudian tarik. Bani. Langan. Buka dulu tiro. Oh. Oke, buka mi. Oh. Mana kambe? Lako-lako mi. Woi. Melo. Mita, lako-lako mana ni tanta. Jam siapa? Ya, ola lendo jam anu, malerara. Putar anu, na ula langka mi. Kali di nanti lalan. Mabri. Makan di kena. Anna. Mbani. Aga tromo kami riole, berkesi. Mani tu lalan kali kumtira. Malaya nanti ret lalan tu, sedangkan itu soloran domina. Ya mo. Sampai dah. Pera ela to. Oh, lo makan. Ketiba bilang makan penuh. Oh iya, boleh. Mani tu lalan makali di lantian sana. Siapa nanti ambo tu kerja di kampung. Buah ke tondok tu ka. Aja apa? Woi, tonjokan lu turuti. Oh, tiro mi tu desa na tamo. Apa taru otro ke pulau dia tele? Taru moroko to turini. Taru moroko. Iya, to turini. Nola taru roko to turini. Sanga den duka tu pasa, sanga to turini. Tembu sulau anu. Karetan. Apa to? Bas tandu. Bas tandu. Sumbuang. Iya, bas tandu. Bas tandu. Iya. To turini yung nani mai roko yung sari sumbuang yung. Sido Mario mantu to to to. To turini. Gawe malang. Taru roko. Jadi lu bilang ate mai meranti-ranti. Wah. Oke, baik. Untung ini milu siamo lalan li, anu siamo, aspal siamo. Wih. Wah, di tili. Longga. Terus bisa bilang bosu te. Bosu te kena to, bro. Eh? Anu le. Harus anu. Woi, mata woi yung luto mai. Nyala iya la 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 nanu to ni. Tembusanan. Pablo merekende kele. Ban rencana, to. Tetap berencana. Hitungan-hitungan mau painan talo pekan. Iya, Bira. Iya. Hitungan itu mau disantup. Iya. Painan di talo ki. Nomor talo dua le. Iya, mara di kampung apa bupati ndete, Pak Mantan? Iya to, wala ini mal tam dako. Oh. Milu jadi ndete milu. Tak aku jaringanku. Apa pakai? Tri. Rencana. Rencana tetap. Di tongan yang tunjuk pukul aja apa? Iya. Pelaksanaan kapan? Ya, tetap bang kita berusaha apa bukan kita yang menentukan le. Oh di. Coba sekali pokok di talo kina. Oh iya, ba mo ditiro lalu anu. Ya si kutano lana mi doppia to. Mau menakua. Mau menakua, mau menakua le. Di talo syakir ka, pa talo syakir ka. Di kora kepala tadu ki mamma nauna itu. Ah, dengan tatong ki mamma. Dasar ki matangga du kepisan. Oh, iya to anakku matangga. Di talo. Berarti di talo kasihan. Talo kasihan. Oh, susi kan di kau tu pada di talo kan. Ku pada di talo ki itu tanta ku korban sama kita mi kuku. Na Japri. Na Japri. Ko disanga liu betul kita. Tahan kita tongan jadi. Bisa kami begitu more kondang kaban. Setan ke aspal. Aspal sitimi. Ya, ki lalan malillung manuran-nuran pa wa. Mambela perkateta ta? Mambela pa. Anu sia, joran tama tu. Berarti ta bisa taruh motor kole? Taruh, taruh. Namba di sa tongkonan isong inde tanta. Iya, sampai di. Di lindi mule. Tata, yang tele lambe. Gereja apa yang te? Gereja Katolik stasi Oyasa. Oyasa doa. Berarti daerah doa am tetap mati ki. Tangke. Namba iya bangsa jomi bang. Tangke. Namba iya bangsa jomi bangsa tangke tu isong na lale. Kenna nu ampona apa na kana kana. Nana rambangan tu tangke. Nene'mi. Nah, jangan-jangan misalnya nene' ki lamai tangke. Siapa na lobang to? Tontong sia. Kosong. Mi potongkonan duka ka tangke. Siapa na buruk? Apa? Wah. Aman. Aman ji. Bono tua le. Anu, ma pattama bono pribadi matu jadi kosong untuk bono Toraya. Bono tua di bawah rasitandan. Iya. Yo Rarabuku. Uma keluarga to mai. Na duka digaraga li papara-para bami ralang. Sabayu na tae tong anu na dibangun tu tongkonan tuang na tam ta standar. Ate tongkonan apa te lobang duka e? Tauru. Yang tongkonan salai di andi teo. Bai dapat tongkonan sia ada tu mati. Siapa pate, siapa apa sama? Siapa urus na kapang? Oh. Ya, Bang Siti dio tonto mer ke pengurul mati-mati muka. Iya, sia. Atu ya basir tolong ni truk yola. Ya mer tok sang kumadi ni basir. Sepang inde kiti tio. Oh ya, betul kila. Sepang kanan kile. Iya. Jander ke ti sa pengurul jom pisan to mate. Mate. To palo bo benena. Pengurul. Oh iya, jual rokok dele. Oh, tania ra. Inde, inde, iya to. Tania oh, sampai daya dini. Kita tu dini. Pelan-pelan, Om. Ah, bisa sih kira kena taruh rokok. Bisa deh. Mabela rokok te? Mabela-bela. Oh. Ka akken anu tasio mana pada mel bango to jalan na dong mina to. Angge mani di beti tu lalan rokok te? Taruh rokok? Iya tu lakona dicor tu lalan. Oh, tu taruh. Iya tu taruh rokok tu lagi male. Den tu dicor di kan dia lalai lan liu. Oh, putus-putus le. Katu. Ya. Putus-putus talinya. Den ora senga sisba na samba asia tu puta. Ta kami stok kami lo. Kare-kare canna. Iya. Ta kami stok kami ko Palopo. Iyo. Senga ke Palopo saba. Marante to le. Ini petir lalan timat yo. Ne po bintang do. Labi. Kabupaten. Ala labi na ala sisi ala laki ke yang stok. Aina di ala kanan tu. Adio tu romi na lambi. Ana la di sambung siapa pada te coran te jubun tulasa. Tiur-tiur mina. Sambung dana. Sayang tu bahan dia. Dana salam ini beli deh. Lalu apa tu coran lento tu ka tu na. Dia mana mollo na tulasa. Ini sambung dua to. Ini medisam to. Tinamo ko minakilala tu maparenta. Sadia, sadia matu bahan di piring inana na. Batu la kira-kira batu allo pira na majang tu. Ini lagi siya to kaya sama itu. Kali boleh aja, aja, aja. Ini memang beli. Tapi empat titik-titik kiri. Ori. Diterong to dalangan te Leo. Oh, taru kiasa gue. Banua. Banua nomba sinde te. Iya, lalannya tidola. Bana keluarga nombas to, ambe' ka indo' ka tunde timi. Ambe' kita aku sana. Oh. Sudah dulu ke rumah tere itu, mana pernah kata. Anu tu, itu pribadi sudah itu. Pakai pada duka batu tu lantas aku ke. Aku laku ke ini, pana dia rezeki. Ke bulu-bulu kayu. Oh, tongkonan tu deh. Berarti orang itu seki sudah deh. Kayak salah sister rusi tu lalan. Tadu kena anu, tutu itu lah. Tae tamla ya si ban kalua aja. Ya ke ban sibiti nang yang mana sebengkaru. Mana serak tu rapu siling ti kilambu tu yang miti. Iyo, ban satu ton le. Iyo. Ada ke pernah, kena ke mana lengkan istipo. Beda-beda perko te. Beda-beda, Pak. Solo. Inan terakhir mo tele. Terakhir mo to. Apa nara po maya te temati te? Po bae. Po maya. Ini mantan tentara. Oh. Iya tu. Woi, oh. Dia telah bikin. Eh? Satu itu tahu. Mana mangka pesta inde tiki to. Oh iya, maju mi dolo. Apa na ambe tasim na tisa pasau. Apa dia? Dia ti melong tu kena ni sepang na. Iya, bener. Ini tinggal mundur. Ini pera, oh, tojongan lah. Iya. Wah, tani siar kasih bebet ya. Tae. Na kondong ki mene jong mena. Takudu na tu si bebe. Ah, minta tolong tak kuat si bebe. Selamat kasih. Mabok ko? Tadi nomor ya? Oh. Sa, ambil dia mau 2 minggu pore, 3 minggu dia. Ambil lu jaringan, ambil jaringan jauh polo penalin di tim ini. Tae tiri. Telkomsel. Telkomsel di nako ikan. Jom tu SBB. Tir-tir tilalangkin demi to, pemirsa. Amo jalan dari Awagading iti ke apa santai ini mah, Tanta? Antaga. Eh? Antaga. Antaga. Antaga, Antigi. Ke Antaga, guys. Naka polo Antaga, apa, Mantigi. Dicor mutar uruk ke tele, Tanta? Ah, tae, den di, oh. Iya. Madomi o rampo ki rokko Palopo ti, ki lalan ti. Oh, nami mandapi rokko Palopo ti na. Na tannia dia ta ki luruk ki Palopo. Lalu ki kia, iyo, biasa. Iyo, torre kita si penguril le. Iya. Mana mari ke motor ko te, mandapi mo le. Oh, taruh mai peliur putih. Berarti ente sudah kau tini, tu kata ruom ki le. Iyo. Betul, Mbak. Tu kata ruom ki. Pokoknya dari Tuhan. Kalau kita itu jalan-jalan dari Tuhan semua. Minna titiro ko te. Dari Tuhan. Bah. Tiro ko biasa kan. Oh, anu. Melindungi kita. Tu dai ke bentuk kira tu. Pokok tu so. Ah, biasa lu tiro tu lah. Biasa. Terko. Oh, yang lorok ko tawanan nombos te. Tunggu na lorok ko mbas tu. Iya. Yang mana dulu kita mana na cor le. Ah, tahu dah. Ya, kena patala pa dikta tu pa. Italo, tanggal 20 te. Pelantikan tau. Tanggal 20. Tanggal 20 te bulan 2. Bulannya te. Na pelantikan tau. Pelantikan. Iya. Ya, mau dipomatilaka tau, Indo. Ditongan-ditongan mo tu kumua la joki kita nomor 1 pa. Mali ora kilo ko nomor 2. Nomor. Pata iya bang di nomor 2 bang ini siapa patalo. Langkir ku bela te. Masanna ngalumu kan. Kampai bi. Buam taya masuk anu. Tapi mangka pa dilantik Dedi na Yuspal serokko. Uji ada itu lalan ki anu, pada tua kaburu. Iya, lalan rokko Palopo. Angge mani tu aspal. Sido merekini atau niko? Oh. Jadi taruh motor ko deh. Oh, taruh, taruh lako bengkang. Soalnya melo ni di ma potong rokko ki anu. Iyo, bengkang. Biasa kurang itu nako tu bengkang. Taruh bengkang. Udah jawab ke meli kira tu. Den, iya. Dolo pa tanta. Natondok itu julu bengkang. Pikir siam lalan. Di cor-cor si 10 ko ba. Di dalam pekerjaan tu. Iya. Madomi-domi sem kan tolu to tondok tu julu bengkang kembali bela tu julu. Julu nanti karondong. Sama bengkang mana lah. Apa? Taruhan kira kau dah kayak parkir itu. Ala birin dia terima parkir. Jong pa to banua anu, inde te rumah. Malona. Iya, malona. Malona de jong. Inde iya tanta tu. Napa anu tio? Paguru tadi. Lokasi. Ada tanta tau lokasi. Oh, sulin tu tangar te. Udah mani. Tata mulai ate ke betati silo sos te. La kali. La kali ban ken. Kayak malelo. Mau ti pondo-pondo. Belum ibu dah jaringan natten dia tu. Ini jaringan ni. Sebab ada perlu kom tapi ada parabola. Ambil tam terus bisa rokko tia. Ada bisa tanta. Bisa ri. Taruh ya. Sulena. Dako. Taruh ada tama lu baba, oh, pikir. Taran te. Dicor tu anunna. Lah kayak ban lo tu. Ada coran tapi putus-putus. Wah, sanga mati. Ada coran taruh ada. Bala-bala menjono tinde mati. Masuk dorong motoro. Ah, dorong. Oh, coran taruh ya. Bantu membantu. Tolong menolong. Ah, ada beko, ada serantang kulihat. Apa? Ada serantang di jalan. Apa arti serantang? Paleppe mo na lah. Pas menurut na. Iya. Oh, do limba. Iya. Oh, anu mita. Sampungku. Ambil hitam terus bisa rokko tia. Nah, tatamam deh. Eh? Sama ma parkir ini pelan nih. Iya. Atau itu yang to banua di. Salantan. Pacor par rokko te? Iya, coran. Oh iya. Masampu na tu mai. Melu share. Ina masayong. Iya, terima parkir rokko te. Oh, iya, titi dong banua itu. Oh, itu jong tuan di ma parkir sino. Iya, itu jong. Ba. To din to jong. Oh, pore jong tu le. Iya. Lebih siap rokko te. Bisa apa-apa di Malaysia jong tu kira. Dicora dia lah. Tadi apa lo mau aku nana? Ah, mandasaki. Bamala pembeli puka dalam kampung te pemirsa. Tadi am penumpang te. Dapat terakan jong luput ni. Apa lo arti le? Iya. Jauh di Palora li. Selamat pagi, Om. Selamat pagi, Om. Om Timika dan Pagi, Om. Iya, good morning. Iya. Oh, tama parkir dia tidak, weh. Saba. Eh? Iya, iya, mungkin den tau. Tama paralala rokko te. Ah, den ya, tapi kami kuan. Kalau ada kira Coran raka taru rokko te? Eh? Coran. Taru rokko? Coran taru, tapi irke parkiran batu kurang to. Atau maling kau mungkin. Daro rokko, dako pa. Coran mi rokko tu, coran taru to. Taru rokko lu baba? Iyo, sama ki lu baba. Periksa dulu corona. Corona harus teliti dulu itu jalan. Baru kita ini mah parkir jung. Iya. Ah, bisa ki mani taru ta dawa mereka. Mandapi siamo, mandapi mo, iyo. Ya, begini mi kan. Balenya nanti. Sabar, sabar, sabar. Ya. Malona ante. Oh, apa pulo anu dia. Tama ni parkiran. Ya. Barusan jalan toh, barusan kita jalan, lihat jalan toh. Jadi kita itu ada kira guru-guru sedikit. Coba dikuasai. Oke. Ah, deh. Ampo mungkin dia tondok. Oh, ikut ke sampu mi tenggalin. Sampu, Pak, masa sampu tenggalin. Oh. Sampu. Tapi kan dia tahu. Oh, jo, tapi biri betatta. Iya, dia punya biri betatta tuh. Saya tu lagi isu. Sampu kan tu. Jo kata Mama Joni, iya. Jo dah. Iya. Oh. Eh? Nanti lalu punasang jo itu nanti. Ka tu anu to. Tumbe na dating na masampu pisang jo. Turun. Iya. Sampu pisang jo. Lagi, lagi. Lagi, terus, terus. Sorry. Salah pisau dah. Balas, balas, balas. Ya, oke. Nda piri pole tina. Satu rigo tu, tu, tu. Masih jam teh? Oke lah. Kita sudah sampai di kampung ini, guys. Kampung halaman. Hei.